Eh, takon. Eh, yang ngawag-ngawag orang kéto. Ah, jangan sih, kan. Nah, jangan pada Salah, eh, kita tuh bukan bejo, anjir. Eh, apa, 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 salah, apa, salah, eh, aku ini cewek spesial, kamu tahu nggak? Eh, sih. Cewek spesial. Ah. Perbedaannya kéngkén mawa cewek spesial? Nawang spesial. Kéngkén, nah. Taén beli martabak. Taén. Martabak telur taén. Taén. Ada spesial. Ada spesial. Taén. Taén. Kuda taluh nih? Dua. Patuh. Ken. Ken. Iya, anda gitu lagi, Ira. Oh, Gék Ira. Gék Ira Sianida. Pantes madan Gék Ira. Kenapa? Gék Ira tuh Betara Aji kéné lekad di gumi. Oh, nih, aku nih, kapan dia beli ini nih? Gék Ira pedagang apa, Gék Ira? Yang pedagang jukut, Beli. Oh, ada jukut kangkung, ada timun, ada anomali tuung. Adi layu gitu kangkung ini. Nah, paling tuni yang ngalih kangkung, makanya layu, sing ada nak ketua ngalih, ya, nah. Eh, ben makelo nih. Kéngkén. Nih, cambuk kaki ke tengah, belus. Cilaka ulung aja iban ci noyong lagi bocang nak ngecek malu, cang nak. Nah, cek-cek lu dagang, nak kayak saka besik. Eh, open. Kéngkén. Diri jago gua. Nyamo, nyamo, ayo, kencang, main, main, tulungin, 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 ya Allah. Jangan jani ka peken, ka peken, jani pedagang, pedagang, Mbak. Ih, kenapa kamu surya-surya? Kenapa? Yé, ka peken beli jaja begina, beli bubuh ka pejaten. Titiang demen dadi pregina, penabuhnya ganteng-ganteng, tepuk tangan untuk penabuhnya dumun. Oh, pi Déwa Ratu, tumbén yang ngaturang ayah ring Pura Samuan Tiga. Oh, kadi rasa kayang penontonné konyang soroh atu tugel kemo tugel ngauh, ha? Tapi sing kéngkén kéweh jang di dagang dari pajang jegég. Oh. Ih, kenapa kamu surya-surya gitu? Jangan surya-surya sama wanita ilfil, tahu. Aja, oh, kéweh jang pedagang, oh, ngelah jang nyama ajak dadua. Inan jegég, inan bajang, kéwala sing inan laun semeng-semeng, oh. Yén jaman pidan, jaman jani nak melénan sané mau melén napi? Oh. Yén jaman pidan, bajang-bajang truna-truna, yén semeng-semeng napi nyemak nyampat ngepel, madagang nika patut luir jani. Yén cara jaman jani, bajang-bajang truna-truna, yén semeng-semeng napi nyemak HP. Semeng nyemak HP, peteng nyemak HP, tengah nyemak HP, kayang pedagang, kayang lemah nyemak HP. Oh, jani paksa tiang, tiang jadi dagang kan, kan? Oh, ija nyama, lah ya. Iya. Lah ya. Nah, betul. Yang jadi kamu ada yang paling paling apa? Naik, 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 naik. Tahu, ah? Eh, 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 eh. Pedagang, jadi pedagang. Eh, ada kaleng-kaleng. Naik, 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 naik. Banyak kuda nih. Ayo, jadi main. Coba bang dari kamera nomor 1 aja. Eh, pada foto nih, ngomong kamera, mau foto malu. Eh, baik. Eh, mau foto malu, mau foto. Mau foto. Sini baris. Ayo. Eh, kakak. Eh, yang awak-awak orang gitu. Aja sih, kan. Nah, jadi pada Salah, eh, kita tuh bukan beja, anjir. Eh, salah, salah, eh, aku ini cewek spesial, kamu tahu nggak? Spesial. Cewek spesial. Ah. Perbedaannya kéngkén mawa cewek spesial? Nawang spesial. Kéngkén tuh? Taén beli martabak. Taén. Martabak telur taén. Taén. Ada spesial. Ada spesial. Taén. Taén. Kuda taluh nih? Dua. Patuh. Cek. Cek. Ah, ya, nggak bisa. Cang mara luh asli. Hah? Cang mara luh asli. Ah, masa? Iya. Apa bedanya asli, apa perbedaannya, jangan? Ini tukang kendang. Ini cewek. Ya. Biar percaya aku cewek loh. Iya, iya, aku cek aja, nak. Iya. Iya, aku bisa dicek, aku bisa dipegang, kamu bisa nggak dipegang, ya? Aku bisa dipegang. Ya, coba pegang. Jangan kamu kayak gitu. Eh, ini nggak ada apa-apanya, nggak ada apa-apanya. Enggak. Ini nggak ada apa-apanya. Yé, eh, lo ada apa-apa? Coba naik cingak. Eh, ini boleh, boleh ada dagang aja, eh. Mau ini kan ngaba maman kambing. Jangan ada maman kambing. Yé, ini madan kangkung. Kangkung apa? Kéto layu, kéto ada kejang, boleh naik ada plak-plak. Ada, ada. Saya tak ada plak-plaknya. Eh, apa nih, nih? Coba kalau Pak, boleh? Adi kéné badeng-badeng lakani. Yé, yang puan-puan itu dah jahat tau. Ini masa? Yang puan-puan itu dikecerotin gula sedikit jahat saja. Contoh. Bek, bek, beli. Mau beli laku-laku, Mak Li. Loh, kéné untuk dagang, cek teman, ya, sana mau belanja. Ini aku naik beda, aku kan. Melihat apa ke dagang lo, ha? Iya, dia tuh soroh umbi-umbian. Oh, eh, umbi-umbian. Jangan boleh, boleh. Alam banget, boleh, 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 nah. Ada kéngkén cara ngejang miké? Wih, wih, multifungsi kan ngejang mik, kok. Bentar dulu. Pas dimasukin kok anget gitu rasanya. Eh, aku kok nggak bisa dimasukin? Coba. Eh, Pak Tolé malu, nak belakang apa? Ada nak gini caranya main, enggak malu Pak Tolé. Boleh, boleh. Be, be, be. Ah. Nih. Enggak tuh. Be, soroh umbi-umbian. Lihat nih. Tuh. Apa tuh, ada keriput? Mana keriput? Itu ada perirat umbinya. Ini apa produk bagus, Nawang? Apa produk bagus? Kita mucuknya selem saja nih, Ratu Betara, lah hati kan. Udah kita mau dagang keriput-keriput kita, ada do, kita dagang apa, eh? Eh, siap bungut nyiap. Ini ada produk Indonesia, Nawang. Adi bisa ngorang gitu? Kadang orang produk Indonesia, nak produk Indonesia, lu nak kencang-kencang, lu udah keriput layu saja. Gampang. Yén kena kencang. Hah? Ini ada aturan nih. Kengken tuh. Yén kena kencang, coba ini ada main. Apa? Ba. Ah. Pas kencang nih, pas makan nih. Nah, pas kencang, pas makan nih. Ah. Kengken contoh nih. Harus jujukan. Nih, di sini. Dijujukin. Oh, harus diputar keke dulu ya? Iya. Oh. Pang alo nyelepang ka bibie. Oh, ané-ané layu-layu tuh pang alo nyelepin ke muutnya. Eh, muut bibenya. Bibie. Tes. Tes. Coba. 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 Aku yang Kan lo nanya pesan gitu. Ah, aku malu. Iya. Coba. Iya, coba. Tes. Tes. Ah. Jangan sampai ngang deh. Ngang. Ah, aku malu. Nah, ganti nih pas dawa nah. Nah, ganti, ganti, ganti. Ah. Bibirku kan cenik, bibir jangan cenik, cenik, ah. Coba, tutup, ah. Tutup muka malu, tutup, ah. Ah. Ah, ini. Ah. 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 Eh, eh, geli aku lah, jangan kamu kayak gitu, malu tau. Aja kamu, anjir. Eh, apa nenek? Coba, eh, jangan gitu, itu pucuknya batang, aku nggak mau. Saya nggak mau ada ubi. Coba ni, ah, coba ni, ah. Eh, balik. Oh, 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 oh. Nih, cang nak sing kanggo dagang ubi. Produk lokal. Ah. Ada ngalih produk luar negeri. Apa ada, Pok? Duo. Gini kali, anjir. Iya, iya, ada duo, ya, luwung, ya, oh, lagi yang lalapan. Coba aku pegang. Coba di siang lah duo, ya. Tapi kalau kamu yang pegang kok beda ya kayaknya. Ada kena mana lu? Aduh. Apa teko nih? Apa teko? Apa teko nih? Neng. Adi kan makakek kan lah madagang, madagang, eh. Makakekan itu apa? Kéngkén deh. Né jani nak kalah ada kunyur. Ayo ngomong nah, ngomong téh kéngkén. Pak Cepok, ah. Ngomong, ngomong. Baik, itulah persembahan tadi dari Iya, wéh, mantri pasar né teka né. Iya. Oi, ini dagangnya di peken mara aja. Oi. Ini jengik-jengik dagangnya. Ayo, Pak Man, Pak Man. Mangkin dumun, tiang adi sing mandum dagangan nggih, sang adi gelas. Pak, niki Pak petumasan, Pak, belin-belin dagang, Pak. Tumasa wénten kangkung, wénten tuak. Nén malu, nén malu mula uyut kéné di peken, oh. Oh, yén sepi di sema, eh. Sing lemo lemah nih. Eh, Pak Man, Pak Man, Pak Man. Apa Pak Man nih? Pak Tri, Mantri. Apa mantri? Eh, Om, Om, ayo. Mantri pasar kan? Oh. Kan bener. Pak Man, Mantri. Salah. Kenapa? Pasar, pasar gitu aja. Adi pasar. Mantri pasar. Yan malu buka, malu pan tepuk jenang cisekan, eh. Adi terang plegam, wah. Oh, apa? Plegam ring. Dia macam-macam, ci, wak madagang di peken cang, cang lah kuasa di peken, eh. Nah, maaf, Pak Mantri. Nih, madagang apa nih? Luak. Apa? Luak. Oh. Kalih. Iku tu, ini, apa nak beli biasa nih? Nih, atimbo, atimbo. Klumpung. Oh. Khusus untuk Pak Mantri Pasar gratis. Oh, gratis. Tapi perpanjang kontrak nah. Do, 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 do. Nah, sih. Do, do. Ini sebenarnya mau contoh bagi masyarakat tidak bagus nih. Aduh. Sing ngawang-ngawang nganjeng Pak Mantri Pasar di peken sing dadi gitu. Pak Mantri Pasar nak memutuskan untuk suud minum. Oh, sing deh, biasanya biasa minum ah. Perpanjangkan kontrak bena bulan. Eh, Pak Mantri Pasar tuh mengolah komitmen dalam diri kalau madan mereren minum tuh gitu. Ah, mereren minum engken model. Ijo anak mau minum itu mereren. Lear. Betul, betul. Eh. Pesti ulung. Lar, seken tuak. Ih, seken. Kan ci meliang. Ini jujur lagi. Kan ci. Dia madagang apa nih? Botol. Hah? Madagang botol. Aku madagang botol tadi. Eh, tuak botol lah, aku kena duit Ceko Maria nih gitu. Oh, botol ada. Botol kan, no? Oh. Ada kresek. Apa? Kresek. Plastik gitu nanti. Ada. Ayo kresek. Siapa ada, Ci? Sing bisa ngomong, ya. Oh, sing bisa ngomong. Sing bisa, ya, Tanjung baru mau munyi. Masa? Oh, coba. Adi munyin kuluk lah. Ini jelek-jelek jenang dagangan ini, kalau nak kanggo nyak ingetang mayah, ya nah. Iya, iya. Yuk, yuk. Oh. Apa inget ci mabetul sebenarnya? Obat luka. Ini mara jegég-jegég nih. Eh, beling-beling dagang beli ya. Hah? Beling-beling dagang. Adi beling-beling dagang itu. Beling, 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 beling. Beling, beling, itu beling, beling. Ih, takut banget aku diperkosa, anjir. Eh, ada lu, eh. Ini ada dua, ini ada kuat dia negak ini, oh. Enggen. Makanya lah orang gitu. Iya, nawak ini ada namanya cepes. Apa, apa cepes? Apa, eh? Nih, iban kan muani beleger aja kan. Yo. Aduh. Ternyata anomali ini sakit sekali mata. Anomali apa nih? Tuung-tuung. Eh, cang jujur matakon. Oke, oke. Anun Gusti, aduh muni gedén Gusti. Yang orang gitu. Hah? Yang orang gitu. Men pati. Eh, aku tuh punya. Eh, cing awak, cing oplok, nasi udah bagus tuh. Iya, kudu bagus, benar. Aso, Bos. Ih, jangan lah gitu lah, Ge Ira. Oh, Ge Ira. Ge Ira Sianida. Pantas madan Ge Ira. Kenapa? Ge Ira tuh Betara Adi kéné lekad di gumi. Iya, oh, nih, aku nih. Kapan dia beli ini nih? Ge Ira pedagang apa, Ge Ira? Yang pedagang cukut beli. Oh, ada juga kangkung, ada timun, ada anomali tuung. Adi layu kéto kangkung ini? Nah, paling tuni yang ngalih kangkung, makané layu, sing ada nak ketua ngalih, ya, tak. Eh, ben makelo né. Kéngkén? Né cambuk kanti ke tengah belus. Ci lékék ulung aja iban ci, noyong lagi bocang nak ngecek malu, cang nak. Nah, cek-cek lu dagang anaké saka besik. Eh, Open. Kéngkén? Iri jago gua. Nama apa ya né? Né cek-cek dagang lu, Pak Menteri. Oh. Né dagang apa né? Né? Yang ada belakang. Apa? Meki anggon adi ki. Adi sing ada bener dagangé di peken sana ya. Halo, aku ada belakang, kamu mau beli nggak? Eh, ada nyi nelpon, misi halo. Gék ngadep apa? Laklak. Oh, gék ngadep laklak. Tahu nih. Berarti laklak gék madep. Hah? Eh, tahu laklak ya, kan? Oh, laklak gék, eh. Laklak, iya, Pak. Ada, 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 ada. Aji kuda tak ikat buat 500. Ayo, ayo, ayo. Ih, cai. Dong nu Déwa Aji mau buang-buangan ya? Déwa Aji. Cuma orang Déwa Aji. Nah, kemen apa ngibo, eh? Déwa Aji ben ibo. Wah, berdua mau manaan manggil. Nih. Tadi bongkar. Niki laklak, niki jaja bantal, niki sumping. Oh. Mula kemong-kemong kéné laklak ya. Ada bajaan kemong-kemong. Adi puun kéné. Ada puun-puun kok bajaan. Sing udah aja nih. Adi unti laklak géké putih ubanan no. Eh, eh, ci sing dadi ci kéto. Ingat, cang nak makena kéto yang begitu. Kenapa iban ci? Ci kuda nih, ci kuda. Ini 1.500. Oh, ada puun ci 1.500. Ah. Adi mudah, adi. Eh, ini mahal nih, mulus nih, mahal nih. Oh, iya, nih, 3 tali. Adi bisa apa bedané 1.500 jak 3 tali? Eh, mulus, eh, puun bedik. Ada cek pilih li. Oh, yén beli demenan ané mulus. Ané mulus, betul nih, gimana, eh? Di kuda? Sing kéné carané yén pang maan mudah tapi mulus. Oh. Ané to ané aji 1.500 to kurisin. Kata apa mah kures? Eh. Pak Mantri. Inggih. Demen dak laklak? Demen. Lek-lek tuh belum lebih ngomong. Lek-lek langsung. Nek nyoba nakonin bener mesti dagang-dagangan ini. Bisi kuris, bisi ubana. Oh, nah, nah, minum, minum. Ini mau dagang apa nih? Ah? Dagang apa? Jual diri. Ah, eh? Yén kéto unduk, eh. Yén kéto unduk, oh, ya. Atau kalau wi. Ingat. Adi mah pitahnya nang ya rasa. Tumbén jani ada nyonyong ngidang gésér-géséran lagi. Gila kéto. Oh. Eh, sekarang berdagang apa? Eh, dagang umbi-umbian, wi. Oh, umbi-umbian. Ya, nih. Adi layu nih. Ayo, nih, gini, ini dia, kosong. Itu dia, oh. Tuh, tuh, tuh. Yén ni sing cocok, coba, coba kisi. Wih, tuh, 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 tuh. Ngilu, cang. Coba beli kisi, ya. Aduh, naké. Tuh, nah, ini, cang. Woi. Oh, itu jangan buat, nah, nah, nah. Eh, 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 dah ngawak itu di muka umum memberikan contoh tidak baik. Eh, kan dia memberikan contoh baik, jangan masa di. Woi. Eh, kan ini. Eh, yén ngido kéto sing dadi, yén né mara dadi, coba dini jang. Coba dini. Ah, dadi saut entar. Ih, merasa jijik dong aku. Kenapa aku luka dong? Weh, ngaji merasa jijik, nyi ngencang masih kéto gisi. Weh. Ini apa judulnya nih? Ini aku pengkoh koho. Apa? Pengkoh koho. Apa kokoh? Ini sih, weh, ini anak gila, sana tang, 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 tang. Iya, ngawak, kan. Tapi nek kéné sebenarnya, jangan dadi mantri pasar ini. Ah. Yén ini kok belanja anaknya, yén aman. Oh, aman, niki moné zaman bati ngadep tuah, ya. Oh, men ut peti, ut peti, kan sudah. Sudah, sudah, sudah. Lu, lu. Engkén? Sing ada nak belanja nih. Oh, konén, konén. Ané né bati ni, ané ibi. Oh, bati ni ibi. Ah. Mana pin Bagarus? Ut peti suba ngaturang ring Ida Betara Déwa Agung. Suba. Tuak suba katurang ring Ida Betara Déwa Agung. Ah. Happy. Pang kéto mara jani paman pedagang. Oh, man pipis, Bu. Oh. Né paman pedagang, paman pedagang. Konén. Oh, konén. Makanya ajak nak pembeli, Bu. Sing kéto berarti nénénan kurang anu, kurang menarik nih. Sebenarnya cang nak jani kan gua dadi mantri pasar, nak kuang gaji, cang nak ke madagang milu masih. Dagang apa? Ih, cang nak biasa, cang nak bebotoh madagang siap. Cén? Cén siapa? Ini madagang siap, cang. Cén siapa? Maksudnya siapa? Cang nak ini kan gua mak liu cang ngurung jumah. Oh, liu ngurung? Ngurung liu lah. Ngurung. Nanti liu lah siap. Oh, 80 cang ngurung jumah. Liu? Oh. Liu Pak Mantri ngurung. Liu gua makan jani ini nak beli siap biing ini enak. Sekan nih. Galak saja nih bang dua menang, Bu. Né sing siap. Man? Céléng. Adi céléng. Céléng-céléngan. Siap nih. Yén né céléng-céléngan, yén cai keléng-keléngan. Enak ngawak kan nih cang milu madagang dija-dija nih cang mah. Itu. Yén Pak Mantri pasar bebas dija dadi. Ah, sambil ngobrol. Tapi kéné. Ini. Nak tuni pas cang tangkil ke Ratu Dwagung, oh, orang Ratu Dwagung kal kunjungan mai ke pasar. Oh, mai? Oh, sakali jegég-jegég bang di depan. Nah, melahang pokoknya kéngkén carané berpenampilan yang menarik. Oh, GWS. Apa tuh? Cekik itu. CGD. GWS. Berpenampilan yang baik, nyanan yén ada nak mabelanja, ingetang senyum. Oke. Nah, nah. Caranya senyum, eh. Senyum yang baik, sapa dengan halo semuanya. Ini cara senyum, eh. Oke. Oi, bidang gitu bungutnya. Bang menarik pelanggan tuh. Oh. Ini kan caranya kan? Eh, senyum apa? Sing perlu gitu. Sing perlu langsung. Nih, jadi gini. Ayo. Jadi mapan nak suba tengah ini alih-alih nongol sing dagang cang jadi kena mabelanja. Jero, jero, makasami, durus, durus, mriki, mriki, tungasin peken tiangé pang dadi ramé, niki pang polih aturan upeti ring niki Dwagung. Ya. Ada apa? Mriki, mriki, cuak, cuak, oh, cuak. Melahan nyén, melahan nyén. Sekenang ragaé pang bersih madagang mara ja. Niki mau bersih san dagangan tiang. Oh. Buyung sing ada ini. Sing perlu, sing liu ngalih bati bedik, kéwala mesari. Ah. Harus ramah, ya mau ramah, liu pun ada teka. Ya. Ini dadong kira-kira ngadep atmo ya sih. Aduh, aduh. Kok kayak bau-bau aneh gitu sih? Opa. Hah? Nénék malu idup, Bang. Sajan lemah tua. Eh, Dong. Dong. Nak ngudiang mai? Nak ngudiang mai? Yang bagus-bagus dia di sini lah. Eh, Dong, mula kéto mamunyi cara ongék-ongék. Ah. Nén lu. Ijo lah né man makaplok rasa di kéné jani. Yén sing caé oleh cak sing cak tidak kéné, ya. Beban ketelun cak sing pulas-pulas caé. Eh, itu mulu napu kamu nginang dong. Né malu, né malu, ci jeung awak ngorta né, nyén teka mai né. Iya, cucu dadong ané paling bagus. Cucu, cucu, pidan kak cang man mitra jak dadong né. Awak ngomong. Dah cai macam-macam, nah, kondén karuan, kondén karuan, idup jelung, jadi idup cang, nah. Dong. Yén sing ada né, bena, bena né, nyengkeng, ada sing cai né dejak bangko ke kéné. Sing karuan, sing karuan ulian lemoné cang ada. Yén sing ulian mémé jak bapan cangé buang cang sing lekad, Bu. Ngawak ngomong. Kéngkén angel lah né mémé né kén bapané adi bisa ada cai. Tuh ulian laklak putih-putih itu. Kurisé. Ini begitu. Apa takoné? Dong. Apa takoné laklak dadong nak kelar laklak. Dong, dong, jelas dong. Bu expired laklak dadong. Eh, jangan, jangan salah. Anak saya dah tadi ulian bodak padengan tadi. Oh, yén kéné ngidih banget sih juga. Aduh, enak, kan? Iya. Eh, wak tua. Bediké najer umur ben kalender, kena pasang kremasi hidup-hidupnya. Nggih. Sing dadong nak ngudiang mai. Eh, ngujang orang sakit bangkiang. Aduh, ya. Eh, bangkiang sing lah. Eh, dadong nak ngudiang mai. Dadong mau dagang. Eh, wak berdua do madagang, nyanan lain pembelian nyén. Oh, lén pon. Apalagi ada kunjungan, ada Dwagung, ya. Aja. Eh, nak nyén tadi madagang di peken, dia udah dia repot saja, dia tadi nak dua, dia nak Eh, mulih, mulih, mulih. Aneh, kok aneh. Nah, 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 tenang, tenang, tenang. Bang, mantri pasar ngurus ini, dong. Dong kan milu madagang. Ya. Kalau kéné nak khusus ngajak Dadong, yén ané lén mayah iuran satu hari kan nak 2 tali, yén Dadong kekeh nyak madagang, nyak dong mayah 50 tali awai. Adi malah nanan Dadong aja nanan. Yén né men boné kéné mangsit kéngkén nanya teka ka peken, kenyang mayah 50 tali mesti. Adi nang nang nang. Kemudian. Oh, Dadong suka. Ya, saya suka juga. Sini, sini. Ayo, begitu ya, Dadong aja kita kali. Oh, mak, yuk, kéngkén carané. Kéngkén carané. Nyak mayah 50 tali kalau di pucuk laku dari ini. Sing, sing, sing. Ayo. Ngomong, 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 di pucuk, di pucuk. Sing, itu Dadong, itu, itu. Coba, ini Dadong, sing ada nak belanja, nyak, Mai. Ya, gak ada, nak gitu. Ada, ada satu. Serba salah, Bang. Nah, ini jero, jero, sareng sami, durus, tungasin, tungasin, tiang mriki, mriki. Pang ramé, tiang mriki, mriki, mriki. Mriki, tapi kok belanja. Eh, jero, jero, mriki, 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 mriki. Mriki, mriki. Oi, memang aja. Niki jero, niki jero. Oi. Dagang tiang niki jegég-jegég niki. Ayo, bang, dagang ya. Ini dagang begitu. Sawah. Oh, Bang. Ih. Oh, bagus, bagus, royal, royal, belanja, belanja. Oh, jegég-jegég aja. Ya. Wih, asik. Memang, iya. Belah dagangannya, belah. Weh, aman. Liu mau dagang kan? Oh. Turun, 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 turun. Sekarang kami mriki, nampekin, nampekin, nampekin. Weh, demenan ati kéné nyak, konyang dagang né payu. Net lah, net lah. Awak tinggal kresek deh. Nuben liu, nuben liu, nuben liu. Boleh, boleh. Emang, ayo. Liu merpati. Oh, boleh. Ini makanan dong. Yén bos saya mimpin pasar, jeg makmur dagang sama kerja. Ayangné kabéh nyalon Dépok, dukung né nah, dukung né nah. Eh, mana dukung né kayangné? Bén maju dadi mantri pasar Dépok. Oh. Eh, Pak Mantri. Eh, ijo pipis ya, dadi don dia. Pak Mantri, kayaknya ada pakai. Jawab. Adi tadi kayaknya nih, Pak Mantri. Pak Mantri tanggung jawab ya. Keamanan, keamanan. Nén, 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 malu, nén, malu. Aku mau mayah pajak dong. Boleh yang dia pedagang apa pakai nih? Iya. Né tuni ada mundur ramé né nak mau belanja. Dia sih ngerti, Bang. Ah, sing kéto Pak Mantri né, né. Anjing ini sing né sakti ya kalau ganti ya nyawa. Ah, ini bahaya, Pak Mantri, ini bahaya nih. Ini malu, né, malu, né, malu. Dia nuduh sing ada bukti, dia sing masuk akal. Malu, nah, telepon deh. Tapi misi mau banten ke dong. Oh. Nah, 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 nah. Gini caranya jadi. Yén pedagang ajak makejang dengan sabar malu. Kapan ada di wewidangan pasar tiang ini? Hah? Yang tanggung jawab. Yén cara sepidan-pidanan kaén ané ada pipis. Sing kaén, sing kaén. Sing kaén. Uli sekat dadong ini kadé. Nah, ibu kita nanti pasar takon. Padahal semua pedagang dia supaya. Dong. Dong. Kemudian dini ngejang canang misi duka, misi melatur harapan beda. bener yén nak mabanten di pura, mara mabanten ngudiang di kéné duur batu mabanten. Né cang ada takoné né dong, dong paman madagang lén tuni. Eh, Mbak, Mbak, Mbak. Oh, né dadong né dong lah gaé né pasti dadong né gara-gara baru kéné pipis, eh. Oh, kondén ada nak mablanja. Eh, kondén, nak tuh ada nak butak, lalu butak, nak malu. Hah? Pis, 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 aja nih. Eh, kenapa mau ini? Eh, eh, dong, dong. Dong. Hah? Eh, malu nih, malu. Kita nih hilang dagangan dadong nih, kéngkén nyaci nih, nih. Oyong. Eh, ada nih aneh nih. Eh, beli. Busan cang sing apa ada nak belanja kamu ini bisa liu pipis nih. Cang nak busan gua nakonin. Nih pis jangan sing. Dadong gua ada nak mau belanja kondén. Nih aja bisa iya dia. Eh, mai malu, mai malu, mai malu. Yang malah dadong nih, hah? Eh, Eh, kéngkén maksud jangan. Eh. Eh, gua pasti dadong lah. Cari bareng. Eh, dadong lah kayak ini, sih. Eh, oh. Eh, eh, nek. Eh, tapi nek, nek malu, nek malu. Nek malu, dadi cang mau takon. Adi tuyung ci banci ngalih gaé di? Biasa ngalih gaé di. Ngayah. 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 Nek gua sing mampus nih misi ampun wuwut maning yén. Dadong né gara-gara. Eh, Dong. Jadi cang matakon ya, Dong. Mapan dini di pekada nek cang lah kuasa, eh. Nah. Dong orang lituni sing ada nak mau belanja sakéwala ngudiang dadong liu sang apa pipis. Aja. Dong ada apa nih? Mabanten, dia mana tengah dong, mana dagang, dia no. Nih, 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 lopes ada liu, kéné ada pipis. Eh, Dong. Cang ngerti ya, Dong, nih. Cara munyin cangé tuni lari ke ci. Lélén bang mayah 2 tali, ya orang mayah 50 tali nyak, ya. Aja. Dagang dija nyak mayah 50 tali awai. Aja. Jani dagotang di kémpé ya boleh liu misi pipis. Aja. Pasti bedadong apa pengeliakan mainé. Aja. Ngaba pengéger. Aja. Ngaba berérong dadong mai. Aja. Lemah apa nénénan tua nénénan? Apa nénénan? Aja. Kondén. Eh, cai, eh. Cidong-cidong, cai nuduh-nuduh dadong. Dadong nak madagang, sekan-sekan madagang, eh. Dadong sekan madagang. Sing, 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 sing. Dadong sing ada sing man madagang apa? Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Eh. Nak tua saja sing sedeng pedalem. Orén ban munyi sing dadi alus kasar mula orén. Jadi gini caranya, Bang. Kéné. Jalan kenehang raga. Ajan. Kéngkén carané pang ngidang kan nak badan berhenti pekana dini, Ben. Dong. Mulai jani jeg suud bedadong ke badan madagang dini. Duh saja nyi dadong taén main ini nah, cek magedi kadang ini magedi. Magedi, magedi. Bang, begitu ya, lah, lah, kalih, kalih, madagang, kalih, madagang, madagang, madagang. Gelang-gelangan raga madagang, gelangan raga madagang. Selang-selangnya ngajak nemu belanja. Was, was, ini, was, was, was. Magedi, nggak ada anu, coba, coba, please, please, lah. Lah, coba, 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 please. Lemo, ngaba berérong, ngaba pengéger, mai. Iya. Yén coba tingalin nu, ada anu deh keluarga sakit masa ngurus sakit ini kan. Eh! Cak monis to cai nyai jak makejang. Iwasin, iwasin jadi lah. Pangradanan wong Sumedang, rasang jadi rasang. Upah cai momo lobo. Lah. Jalan, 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 jani lah. Édéngan, édéngan, kawisésan nyainé. Wongen, wongen, pekan ini. Ngéngkéné. Sakit duur adi batis gisi. Ini konyang dalam dagangannya. Dah. Wis suweg, wis ilang, jadi konyang dalam. Mau melahirkan. Nak muani apa melahirkan? Ini jelema tua ni melahirkan. Eh, Dong. Dong. Dong mula sing suud-suud nundun gedeg basang cangé yo. Bangun lagi, bangun jadi, mami, mami. Bangun. Eh. Jelema tua saja. Eh, eh, sing dadi pekikisan. Sakit bagian doang. Wah, saja ngudiang cang ngitungin sakit dadong. Dadong sing ngitungin sakit cangé. Kamu udah hitung sakit, di jangan kamu sakit madidi, gue masih keramang, Bon. Eh, wis pedagang cang ku sila ring dadong pada madan tontonan. Né jadi konyang pedagang cangé nemu né madan kesakitan. Nyén bé ngelah ikan-ikan sejabin dadong, dadong itu seger. Eh, eh, eh. Cang, wo, néné, nang. Mara cang, wo, cang, orang dia nyakitan, cai sida, cai nyakitan. Eh? Cang udang konyang timpal, dia sakit, dia sakit. Eh, cang ulang makelo ke dadi mantri pasar, ini nak aman pegawai ini. Sesuka dadong teka mai. Konyang ada kéné aneh-aneh, dadong mulut lemu bisa ngeliat. Ah, jadi, Bang, jadi, nah. Hei, hei, hei. Belum main. Jangan ngilo, dah. Ibu, cangling. Hei. Adi berubah bukan ada rumah sakit dia. Cang sing ngerti nih. Nak beli tuni biasa-biasa pedagang. Oh, waduh. Wah, tawak, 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 bijak, Ratu Dua Agung. Ampura, ampura, ampura. Kok ingin carane nyadu ya, Bang? Tolong, Tiang. Bolo, jangan awak kan, jangan Ratu Dua Agung. Duaning puniki kawéntenan pasar sakadi mangkin. Boya ja wénten, ya sesukat niki lemah tua niki teka mai. Pipis pedagang mubah dadi tontonan. Mangkin dagangé nemu di badan kesakitan niki sampun ngabi kan tiangnya. Nek konyang sakit ini mega segar sini. Ini mau dadong ini nih. Cang jeg inggih adin cangé bane. Aduh. Wong warga dadong kotong gitu. Eh, nah, duur dadongnya sana. Luang. Luang. Cangkah, cumangkah, kita wani kang awe galeh kok. Makabehan makati kening ngelara. Mirip apa nih kegelarangnya ini? Napi men malih sejabe ngelar pengliakan iki ngaba bererong meniki. Yén kéné gopan anak tua. Nggih. Pasti kok ngelarang ada ngemadan apa ngelapih. Patut. Isi kita ngudiang je konyang ilang pesta konyang pedagangé gelem nadak sara. Dagang ada bener di limang kali, ada putih telung kali, pang lais pedagang. Nggih. Eh, larang pengalantih. Nanging kéné bo karman. Jenengé tua cakluk. Cakluk. Eh, Dong. Gelah kersi ngelantang ning sakéwala. Yan pinih tani kita matilar. Matur ning pasar kota. Eh, mulih, mulih, ah. Mulih, eh, mulih, Ibu. Sing itu terima kasih hidup-hidupmu. Yo, seton, please. Apa tuh? Seton. Apa? Apa? Seton, apa? Apa? Nah, yén sing bakat ke mati, dah ini. Ning bagus, pemuda memedih jak dadong. Di jeneng bagus, jeneng bagus, ngawang-ngawang nih. Hidup Dwagung né cening bagus, cening bagus. Né pidan jadi cening agung. Wah, jabo gitu. Nah, anak bagus itu ditanya malu, dadong, aduh, apa ya tahu. Orang waduh, kita kelawan usaha. Ya, ini ampura, Ratu Dwagung. Sané mangkin para titiang tuha titiang kapisunta titiang ingkang mamadang titiang ingkang sakit sareng semeton sareng para panjak Dwagung niki. Nyén nawang ada tiang ngranaang buang sampah sembarangan. Tuh, bisa menyebabkan penyakit kemudian tiang nyén nawang itu ngranaang tiang. Celak minta malu naik marang udah-udah. Hei! Hei! Dadong gedang gitu. Dadong gedang, Nyai. Ada dong gedang. Iku kaya. Yén orang mapisuna nini. Mapan ada bukti. Makuéh para wateking pritya. Kena gering yata kang pasagda. Nyang dulu mau dadong, dong. Ini tadi deh, pon. Maksud ngadiang ini ke pati itu mulai, ya, pon. Aja. Wah, mulai. Masih salah tapi, nah, ini. Salah tapi. Oh, gede, orang. Dadong pengedeng tutur, ini tutur dadong suba luntur. Sing tawang no. Peken ning nyén ané ngawé nang ageng cara jani né. Eh! Ini kan tutur, ayo, saya apa kita? Cara nembik atiné. Dong kéné sesuatu mau cainé. Dong kéné paling solah. Prabu ini. Ritatkala cai nongol nang dalam pasar, suba cai taén aturan. Hah? Suba cai taén nyakupang tangan. Kiwa tengen cai nyakupang nunas ida ring Ida Betara Rading. Dwagung ampura niki, yén titiang adi rasa pajak ampun, aluh, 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 niki, niki. Wah, aduh. Iki tuh, iki tuh. Ampura aku, Bang. Aduh, aduh, punapi titiang niki? Ini. Kenapa kata kamu si nyamuk? Punapi titiang niki? Wah. Ayo, ayo. Sayangku, sayangku. Nyai memaet kering ini. Rasa ana angadang ya, sira dadong. Asal ada angadang, asalnya. Eh! Prabu Nista cai. Kéné sesuangan bungut cai dados tambeng wijang ini. Bener né cai inget, nginut di dalam ada sana. Ritatkala cai ka pasar, ingetang tunas ica ring Ida Betara Rading, né, waké, sing ada jalan, dadong gobak sisian-sisian Ida Betara Rading. Yang sira malantin paratiang kita Ratu. Masraya kanti kelawan wong sumedang kita. Ayo apa kita? Ah, anden, anden sira wikrama. Eh, jani atos, atos. Iwasin. Oh, ngeradana. Oh, sudah. Wah, ada sira, rakyat. Patih Makara Sanga. Amakana sida amaputih sisian sida ini. Nah, sida. Iya, tuhu sama karupa kapan wika. Iya, iya, niki maka pada tepat di kalau bocanan sida. Iya. Yén iraga dadi manusa, apa buin maagama, yén ada lantas anak kalahin sekarang, patut makalih. Mriki, mriki, mangga, mriki, mangga. Mriki, mriki. Kemudian jani raga énang. Pas mara suud ajak medagang jani lacur nyamur Ratu. Beli, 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 beli. Né jani kéné carané, pang sing ulian iraga nyebetang anaké suba kalayuan sekar. Né jani jalan. Rektiang iraga, majeng ri semeton sareng sami brayan titiang nyaman titiang, durus-durus malinggih, malinggih gereh, ngenah sané becik malinggih, malinggih sareng sami. Sadurung titiang wénten ngatur amatra ngiring pinih riin nguncarang panganjali mantra. Om Swastiastu. Nggih, Om Ano Badrah Kerta Wiyatu Wiswatah, dumugi pikayunan sané becik rauh saking pangida duaning. Kapertama, sané suciang titiang dané jero mangku lanang wadu, punika taler Angga prajuru sinareng sami, angga prawartaka sinareng sami, sané dahat mustikayang titiang. Punika taler Ratu Ida Dané titiang sinareng sami, agung alit lanang wadu, sané banget tresna sihin titiang. Nggih, lugrayang titiang nyihnayang angga, titiang I Madé Adi Sutrisna. Titiang saking Banjar Malkangin, Désa Dajan Peken, Tabanan. Ngendon titiang aturang ayah mriki nggih. Nembé titiang, tumbén titiang aturang ayah mriki nggih. Pangéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami nggih. Menawi pamargi niki pinaka tenget pisan, élingang. Sampun iwau mapajatian, nggih, ring parhyangan dué, riki ring kahyangan jagat Samuan Tiga, titiang ngiringang taksu Ida Betara riki. Mangda nénten nirdon ring sajeroning pagelaran calonarang puniki, titiang nunas mangda sutrepti. Mangda nénten wénten Ratu Ida Dané titiang kuak-kuak malih bos, nggih. Pang ten nyén bénjang Ratu Ida Dané mriki nyén ngaba bendu piduka, aksamayang. Nggih, sampun kadi asapunika samayang titiang. Kadi rasa jiwa permanan titiang, tohan titiang riki. Kawi muda riki. Titiang néwék nénten ja wantah néwék niki nggih. Niki wénten makéh niki pangayah, wénten penabuh saking Bangli nggih. Taler kairing niki ring sekaa bondrés bebeki nggih, sampun. Taler pragina sané tiosan niki ayah-ayah bakti ring sajeroning wéntenan ngajegang seni budaya kadi mangkin. Sira malih. Nggih. Titiang mriki boya ja nasihin segara. Napi malih titiang matantang? Nénten. Sakémaon titiang mriki mangda uning titiang ada ya saja liak dini di jagat Bedulu ni. Jam 2 kari niki liak. Nggih, amah ni kuuk-kuuk. Nggih, élingang, pang ten bénjang mabendu piduka. Pang sing nirdon kadi rasa. Nggih, suksma. Niki pangayah titiang niki anak istri. Kari kawi muda. 21 niki. 21 tahun niki. Nggih. Pang uning Ratu Ida bakti ayah-ayah pangayah dué niki menawi sampun biasa dados watangan. Sira ja Ratu Ida Dané. Ané ada dini mirip ngendih babah Ratu Ida Dané ni. Saja wikan dari sajeroning ajian tu. Sira ja Ratu Ida Dané titiang. Ané jubah-jubah. Ané ada sajebag jagat Bedulu. Banjar Taman. Béjéng. Mas. Tengkulak. Tuh, ba saja liak ané kuuk-kuuk yén cara jani. Yén pidan liak nak siap. Yén jani tuh ba liak ané kuuk-kuuk. Luung, tuh, luung. Ratu Ida Dané titiang, sira ja teleb ring sajeroning adnyana. Ané nglaran sajeroning aneluh nisti nerancana aji ugig. Himsa karma, amati-mati saluiring manusa tanpa dosa. Amah né jani. Yén sing nyidang amah watangan né dadi amah. Yén sing telah ban jani bénjep di sétra dadi. Yén sing telah bénjep bin mani. Yén sing telah bin mani bin puan, bin pidan ja, dija ja, titiang pangiring Ida Betara, siaga. Yén saja Ida Dané mawisésa, durus. Boya ja manah titiang riki matantang nénten, sakémaon titiang sira ja Ané ngelarang léak-léak ané himsa karma to, ané demen matiang wong tapa dosa. Ulihan pangléakan Ratu. Yén saja maan meli, ulihan. Pang saja nganutin pajalan darma. Liak linggih aksara sing ada bani ugig ajak nyama braya. Pang sing mara bisa dadi bojog, pakurat-kurat ngenah nyama braya. Apa to bisa dadi apa? Durus. Yén sing idang jani, durus pidan. Dados rereh titiang ring Tabanan. Nggih, Ratu Ida Dané titiang, menawi ri sajeroning unteng ri panyerita ri kadi mangkin niki, pangredanan wong Sumedang, panegesipun titiang mateges ring Ratu Ida Dané. Mangda wénten taler titiang nyompihan ring Ratu Ida Dané, niki boy, niki adalah sebuah tontonan dan tuntunan. Pang beneh ban Ratu Ida Dané ngaba. Satua niki pinaka kénkén cihna baktin raga ngrajegang Dalem Lanting. Pang patut raga ngrajegang Dalem Lanting. Mapan di satua ibusan, i wau wénten pepasaran. Inget ia ngalih pangupa jiwa, kuala sing inget ia bakti ring Ida Sesuunan, mapan sekala kalawang ring sekala nika, ten wénten ten sida palasan ring marcapada. Yén inget raga nagih, inget masih raga bakti ring Ida Sesuunan. Nika unteng ring sajeroning satua ring rahina mangkin. Nggih. I wau sampun titiang masamleh irika ring ajeng. Nggih, ring ungkur watangan niki sampun kasamleh. Yén sing ngidang kaukin liak, pang seken jani ngaukin liak. Oh, ih, uh, eh, oh, rang, reng, rong. Sing ada né makridipan liak. Yén sing idang jani mani, yén sing idang mani bin puan. Yén sing idang bin puan, bin telun, bin pidan ja, mik saja, sakémaon. Yén ngidang Ratu Ida Dané né, ngamah saja niki watangan titiang. Titiang maguru mriki, ring Bedulu. Yén saja ngidang ngebahan niki watangan titiang, titiang maguru mriki. Durus pintonin. Ngendih saja pabah Ratu Ida Dané. Durus pintonin. Liak lenga ring aksara, sing ada liak. Sami manusa wenang nganutin ring sajeroning darma. Sastra pangliakan ada sing ngajahin, da dasar iri ati yén pidan saja. Nyén bisa ngliak sing bani ngorahang iban bisa ngliak. Sampun? Nggih, malih bos, durus ring sétra, durusan kuak-kuuk. Bénjang durusan, nggih. Punapi pang sing mencret yén malih bos Ratu Ida Dané, nggih. Sampun? Malih pisan. Liak saja bagian liak. Tanggul kaja. Tanggul kelod. Liak tanggul kauh. Liak tanggul kangin. Liak saja bagiannya. Mai, mai liak. Yén saja kita wani. Nih, ada jani watangan kawi muda. Sakémaon yén sing ngidang ngebahan watangan titiang ngemat. Titiang maguru niki. Sakémaon, yén Ratu Ida Dané ngidang bahan niki, titiang maguru mriki. Yén sing ngidang bahan, ulihan sabuk Ratu Ida Dané. Ané mangli, ulihan. Nggih, menawi kadi sapunika, pang nénten titiang panjang matur, menawi kari niki et pamargi, malih bos ngiring durusang ring Sétra Gandamayu, indik et pamargi, lanturan pamargi kadi sapuniki. Nggih, malih pineges titiang, titiang ngangganin pangayah dué, matur suksema. Menawi wénten manut ring sajeroning trikaya parisuda titiang sané ngaten nganutin ring sajeroning titiang wéntenan sekolah kalih pangatagan ring sajeroning rahina mangkin banget titiang nglungsur agung pangampura. Nggih, tan hana wong swasta lulus, tidak ada manusia yang sempurna. Nggih. Maka penting atur ngiring sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.